Baengh orn ndorm yietc zungv mienh muoz-doic yiem naaiv Meiv Guoqv, yiem Taiv Guoqv, yiem Laauv Guoqv, yiem Jiex Zei Guoqv caux yiem ziex norm dorngx, dongh ih ndorm meih mbuo duqv qangx buoqc zaangc Ziouv meih mbuo nyei ziangh hoc nor, mingh ndaangc hnamv daaih meih mbuo a'hnoi zungv buoqc zaangc Ziouv mi'aqv. Mv baac ih ndorm dongh wuov caux jienv yie mbuo buoqc zaangc fai muangx naaiv deix zunh doz nyei waac, muangx ih ndorm yie mbuo zoux leiz-baaix nyei jauv wuov deix, baengh orn ndorm bun meih mbuo yietc zungv oc. Ih hnoi se benx maaih lamh hnamv haic nyei hnoi. Maaih lamh hnamv nyei hnoi se benx ndau wuov yiem lungh ndiev maaih i norm hnoi. Da'yietv se benx Ziouv Yesu njiec baamh gen cuotv seix benx baamh mienh. Naaiv se benx daauh hnoi mbuo maaih lamh hnamv. Da'nyeic norm maaih lamh hnamv nyei hnoi se benx Ziouv Yesu paan-nangh nyei hnoi. Lungh ndiev maaih lamh hnamv nyei jauv duqv mbeux cuotv, duqv benx cuotv bun taux mbuo baamh mienh se yiem naaiv norm hnoi. Hnangv naaic cingx daaih benx longc jienv haic nyei hnoi bun mbuo yietc zungv zieqv Ging-Sou caux hiuv duqv zien leiz nyei mienh mbuo juangc jienv buoqc zaangc. Naaiv norm hnoi se benx longx haic mbuo hoqc taux Ziouv Yesu paan-nangh nyei hnoi. Ih ndorm nyei hoc-dauh se gorngv taux zouv kungx mi'aqv. Zouv kungx mi'aqv. Maaih ndau wuov ziex nyungc dapv jienv maiv haih kungx. Maaih deix kungx mingh yaac mv maaih haaix nyungc eix leiz. Hnangv naaic mbuo oix daaih juangc jienv mangc taux zouv kungx mi'aqv. Se gorngv meih mbuo mangc dongh haih buatc fangx wuov deix, meih mbuo buatc naaiv fangx. Naaiv se ndau wuov benx nyungc zeiv hnangv gorngv taux Ziouv Yesu daic mingh biopv jienv wuov norm zouv ninh kungx mi'aqv. Mv maaih ndau Yesu nyei sei yiem wuov aqv. Mbuo oix mangc Ging-Sou, mbuo dorh Ging-Sou daaih tengx mbuo bieqc hnyouv taux ih ndorm nyei zunh doz waac. Ging-Sou yiem naaiv oix hnangv nor mbuox mbuo. Yiem wuov Maako 16 zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc oc. Mbuo mangc yiem Maako ndau wuov 16 zaang da'yietv mingh taux da'faam liuz dangh mbuo aengx mangc borqv jienv mingh. Jiex liuz Dingh Gong Hnoi, Makv^ndaa^laa Mungv nyei Maa^li^yaa caux Yaagorpc nyei maa, Maa^li^yaa, aengx caux Saalome mingh maaiz youh ndaang, oix dorh mingh hietv Yesu nyei sei. Wuov norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi, lungh ndorm nziouv nyei mba'hnoi cuotv daaih aqv. Ninh mbuo mingh wuov zouv. Gan jauv mingh wuov zanc, laanh naaic laanh, Haaix dauh haih tengx mbuo tui nqoi mbaeqc zouv gaengh wuov kuaaiv domh la'bieiv? Da'feix, weic zuqc wuov kuaaiv la'bieiv hlo haic, ninh mbuo cau hmien mangc buatc wuov kuaaiv la'bieiv zungv tui nqoi mi'aqv. Bieqc zouv mingh, ninh mbuo buatc dauh m'jangc dorn lunx nyei, zuqv jienv lui-houx baeqc nyei, zueiz jienv mbiaauc maengx, ziouc haeqv ninh mbuo hnyouv huaang nzengc. Naaiv se Maako 16 zaang da'feix caux da'hmz. Mbuo aengx borqv mangc jienv ndau wuov 16 zaang da'luoqc yiemc mingh. Da'luoqc yiemc, wuov dauh gorngv, naaiv se wuov dauh fin-mienh oc. Wuov dauh gorngv, Maiv dungx gamh nziex. Meih mbuo lorz Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu, dongh zuqc ding ziepc nzaangc jaax wuov dauh. Ninh maiv yiem naaiv. Ninh nangh daaih aqv. Ninh nangh daaih aqv. Naaiv se benx longc jienv haic nyei waac. Mangc gaax, naaiv se ninh mbuo an ninh wuov norm dorngx. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo ceng meih, yie mbuo taaih meih, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, mbuoqc horngh haic nyei Tin-Hungh, nernh haic nyei Tin-Hungh, cing-nzengc haic nyei Tin-Hungh, njang-laangc haic nyei Tin-Hungh, maanc gouv maanc doic nyei Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh ganh benx nyungc-nyungc. Ziouv Tin-Hungh ganh maaih nyei qaqv maaih nyei lingc goux gunv dangv jienv yaac donv jienv, zaangv jienv nyungc-nyungc maaih eix leiz yiem naaiv norm seix zaangc. Yie mbuo mbuoqc horngh haic Ziouv Yesu nyei hnamv. Yie mbuo mbuoqc horngh haic Tin-Hungh zoux nyei sic. Ziouv zeix yie mbuo mienh maanh buangv lungh ndiev. Meih buatc yie mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz kungx baamz zuiz dorngc meih. Yie mbuo kungx bun aapv eix gunv yie mbuo, bun hmuangx nyei qaqv, bun Saadaan gunv yie mbuo. Tov zuiz zoux Saadaan nyei nouh, zoux mienv nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh, maiv haih duqv bungx nqoi. Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh haic yie mbuo. Meih bun meih nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, njiec baamh gen cuotv seix daaih benx yie mbuo baamh mienh. Liuz mv daan naaic hnangv, yaac aengx hinc Tin-Hungh nyei hnamv, hinc Tin-Hungh nyei en, hinc Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei sic bun yie mbuo baamh mienh buatc, liuz setv mueiz daaih koi jauv, koi gaengh bun yie mbuo maaih buonc duqv yiem naaiv baamh gen, duqv bieqc tin-dorngh. Ziouv Tin-Hungh ganh bun Ziouv Yesu yiem baamh gen 33 hnyangx, yaac duqv siev ninh ganh nyei maengc. Mv maaih haaix dauh zorqv ninh nyei maengc. Ninh ganh siev ninh nyei maengc weic lungh ndiev mienh duqv njoux. Da'faam hnoi Ziouv Yesu aengx nangh daaih. Yie mbuo ih hnoi oix juangc jienv zipv nangh daaih nyei qaqv yiem yie mbuo nyei maengc, nangh daaih nyei qaqv yiem naaiv norm lungh ndiev, nangh daaih nyei qaqv bun gormx naaiv norm lungh ndiev, bun mienh zieqv duqv gorngv Ziouv Yesu za'gengh benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv. Meih daic mingh, meih nangh daaih, ih hnoi meih ziangh jienv, meih yaac maaih qaqv maaih lingc goux gunv nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih ganh longc yie douc Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei zien leiz cuotv daaih nqaengc nyei yiem yie taan nyei, yiem yie gorngv nyei, bieqc hnyouv nyei yietc zungv, bun Tin-Hungh dorh jauv, bun Tin-Hungh koi yie mbuo nyei hnyouv, fingv yie mbuo nyei hnyouv oc. Dor-ziec haic meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, yiem naaiv yie oix dorh mbuo mangc taux mv deix mv douc Ging-Sou. Mbuo ndau wuov zaah muonc deix dien taux mv douc Ging-Sou. Longc jienv nyei waac naaic taux njang mbuo doqc yiem Maako 16 zaang nyei Ging-Sou. Yie oix dorh mbuo hnamv deix taux mv deix jauv-louc. Weic haaix diuc maaih mienh la'guaih mingh zoux dongh ninh mbuo hiuv duqv dingc taux zoux maiv duqv nyei jauv? Hnangv se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maiv haih zoux mv duqv aqv. Beiv hnangv taux mbuo mingh taux yietc diuh ndaaih, yietc diuh koiv fai yietc diuh ndoqv, ndoqv naaic jangv gau, mbuo maiv haih jiex mv duqv, mbuo maiv haih maaih haaix nyungc za'eix haih mingh duqv tong fai haih jiex duqv nor, mbuo hiuv duqv nyei aqv, yaac maiv maaih haaix nyungc nzangv yiem wuov haih dorh mbuo, mbuo ganh nyei banh zeic mbuo zungv maiv haih ziouh mv jiex nor, zoux haaix nyungc mbuo yaac mingh. Baamh mienh ndau wuov pou-tong, ndau wuov hnamv duqv longx, corngh duqv longx nyei mienh naaic, ndau wuov mv la'guaih zoux dongh wuov maiv haih benx mv duqv nyei jauv-louc. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou mbuo kouv hoqc doqc liuz, maaih buo dauh m'sieqv dorn nyei sienx fim henv gau, nangh gau. Ninh mbuo nyei hnamv, ninh mbuo nyei sienx fim zoux bun ninh mbuo za'naaic maiv jangx taux dongh wuov mbuo baamh mienh nyei qaqv maiv haih zoux mv duqv. Mv gunv hungh diex njiec jienv lingc zoux mv duqv, mv baac mv deix buo dauh m'sieqv dorn zoux nyei sic naaiv bun mbuo mangc taux oc. Weic haaix diuc wuov deix buo dauh m'sieqv dorn ndau wuov nyei dorh youh mingh an Yesu nyei se dongh ninh mbuo hiuv duqv dingc maaih i diuc jauv maiv haih benx mv duqv dangv jienv laanh jienv. Da'yietv se ninh mbuo maiv maaih leiz bieqc zouv, weic zuqc hungh diex njiec lingc, Bilaatv hungh diex njiec lingc hatc jienv bun ndau wuov nyei baeng dangv jienv zouv-ndaangc, zungv mv bun haaix dauh mingh duqv taux fatv, maiv haih mingh duqv taux Yesu nyei zouv mingh zoux haaix nyungc. Maaih hungh diex nyei lingc. Naaiv zungv ndortv maengc nyei. Se gorngv mienh ndau wuov mv zoux wuov nyei haih borngz, zungv haih ndortv maengc nyei. Buatc mv kang loc. Da'nyeic dongh wuov mbuo buatc benx ndau wuov nyei, ninh mbuo i dauh buo dauh m'sieqv dorn naaic koi duqv dongz wuov kuaaiv zouv-gaengh. Mbaeqc zouv-gaengh nyei kuaaiv naaic hniev gau. Ei wuov ninh mbuo zaah Ging-Sou, ninh mbuo mingh wetv la'bieiv mingh zaah Ging-Sou funx ndau wuov hniev-soux hniev nyei mienh, zaah muonc nyei mienh, ninh mbuo funx daaih gorngv mv kuaaiv ndau wuov nyei mbaeqc gaengh nyei, mbaeqc zouv-gaengh nyei la'bieiv naaiv hniev, gorngv benx Meiv-Guoqv nyei waac nor, yiem naaiv 1 tanh lengh mingh lorz 2 tanh. Naaic se beiv taux ndau wuov 2500 mingh lorz 4000 pound. Se gorngv mbuo funx daaih benx ndau wuov kilogram fai kilogram nor, 1360 mingh lorz 1814 ndau wuov kilogram. Liuz se gorngv funx benx mienh nyei qaqv ni, ninh mbuo gorngv funx benx mienh nyei qaqv nor, qiemx zuqc 20 dauh, ndongc haaix yaac 20 dauh henv haic nyei m'jangc dorn cingx daaih haih ndau wuov nyei taanx duqv ndau wuov mv kuaaiv la'bieiv dongz. Hnangv naaic wuov deix buo dauh m'sieqv dorn maiv la'guaih haih mingh nqamv duqv zouv-gaengh dongz. Naaiv mbuo mangc ninh mbuo mv deix buo dauh m'sieqv dorn zoux haaix nyungc hiuv duqv gorngv hungh diex njiec lingc bun mbuo maiv haih la'guaih bieqc norm zouv. Da'nyeic daaih hiuv duqv gorngv kuaaiv ndo wuov mbaeqc zouv gaengh nyei la'bieiv naaiv ndongc naaiv nyei hniev, ndongc naaiv nyei hlo, ninh mbuo buo dauh m'sieqv dorn hnangv haaix nor haih mingh zoux duqv. Mv baac mbuo buatc ninh mbuo mingh nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo zungv mv zeiz hnamv taux aqc nyei jauv, mingh taux domh jauv cingx daaih hnamv taux. Hnamv taux liuz, mv deix jauv yaac mv laanh ninh mbuo, dongh mv deix i kang aqc haic nyei jauv yaac mv laanh, mv dangv ninh mbuo. Ninh mbuo zungv mingh taux zouv ndaangc mingh, mingh taux wuov zouv gu'nyuoz mingh. Mingh taux wuov ninh mbuo ziouc buatc mbuoqc horngh nyei sic. Dongh yiem domh jauv ninh mbuo naaic taux, ninh mbuo hnamv taux wuov, mingh taux wuov ziouc buatc mbuoqc horngh nyei sic. Yietc nyungc bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Se gorngv mbuo mv dungx hnamv taux aqc nyei jauv, dongh haih laanh haih donv mbuo, mbuo haih bung duqv laangc mingh taux Yesu nyei zouv, bung duqv laangc mingh taux Yesu nyei nza'hmien, bung duqv laangc mingh taux dongh Ziouv Yesu nyei njoux en yiem haaix zuov jienv mbuo wuov, mbuo zungv haih buatc, mbuo zungv haih duqv zipv. Jiex mingh yie aengx dorh mbuo corngh deix, aengx dorh mbuo corngh deix ndo wuov waac naaic. Pou-tong mienh maaih haaix dauh daic mingh biopv jienv buo hnoi aengx nangh daaih? Haaix dauh duqv haiz jiex? Haaix dauh duqv buatc jiex? Yie ganh yie yaac mv duqv buatc jiex. Ndo wuov mbuo nyei m'zing yaac mv duqv buatc jiex, m'normh yaac mv duqv haiz jiex. Mv baac hiuv duqv gorngv maaih nduqc nyungc, nduqc dauh, nduqc kang mbuoqc horngh nyei sic benx cuotv se yiem Ging-Sou. Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv haih zoux duqv. Mbuo lungh ndiev mienh cingx daaih oix zuqc zieqv mv norm hnoi, zieqv duqv mv kang jauv-louc benx zien nyei sic liuz aeqv, mbuo oix zuqc dorh daaih zipv bieqc mbuo nyei maengc, dorh daaih sienx yiem mbuo nyei nqorngv-famv, hnamv yiem mbuo nyei hnyouv, zunv yiem mbuo nyei hnyouv liuz aeqv, dorh mbuo buoz zaux zoux nyei sic fai zoux nyei gong. Yiem naaiv pou-tong maaih haaix dauh daic mingh nyei mienh biopv jienv buo hnoi nangh daaih? Maiv maaih. Mv haih maaih. Weic zuqc se gorngv ndo wuov mbuo daic, benx hnangv taux ninh meih maah, ninh muangv mingh, liuz mbuo dorh ninh mingh biopv jienv yiem ndau-ndiev naaic, ninh mv maaih qiex, ninh za'gengh haih ndo wuov nzang daaih. Ninh zungv mv maaih qiex haih yiem duqv ndongc naaic lauh, ninh zungv daaih daic aqv. Buo hnoi buo muonz yiem zouv gu'nyuoz aengx haih nangh daaih, pou-tong mbuo baamh mienh benx mv duqv. Da'nyeic, se gorngv mienh nimc janx-daic nyei sei nor, ninh mbuo mv zeiz ndo wuov liemh jienv ndo wuov nzenc lui-houx, ndo wuov buang lui-houx fai dongh zuqv jienv janx-daic wuov yiemc lui-houx dorh mingh fai? Ninh mbuo zungv ndo wuov nyei dorh liemh jienv janx-daic, liemh jienv ninh nyei ndo wuov lui-houx nimc daaih jienv mingh. Mv baac ndo wuov nyei mbuo mangc yiem Yo^han Ging-Sou, yiem ziex yiemc Ging-Sou nor, naaiv nor mv zeiz hnangv naaic. Dongh mv deix buo dauh m'sieqv dorn bieqc zouv mingh, fin-mienh tengx ninh mbuo koi nqoi zouv-gaengh, dongh aqc haic hniev haic nyei zouv-gaengh wuov, fin-mienh tengx ninh mbuo taanx nqoi. Liuz mingh taux wuov mingh ninh mbuo zungv jangx taux m'kuaaiv ndo wuov zouv-gaengh. Ninh mbuo bieqc gu'nyuoz mingh buatc ndo wuov nyei fin-mienh yiem wuov, yiem ndo wuov nyei Yo^han Ging-Sou caux ziex kang Ging-Sou gorngv taux maaih i dauh fin-mienh, maaih dauh souv jienv wuov ndaangc nqorngv wuov bung, maaih dauh souv jienv wuov ndiev zaux-dueiv wuov bung. Maa^li^yaa mbuo buatc haeqv ninh mbuo, liuz fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, heuc ninh mbuo mv dungx gamh nziex, gunv bieqc daaih mangc zouv, mangc gaax dongh ninh mbuo an Yesu nyei sei wuov norm dorngx wuov. Ninh mbuo mangc buatc dongh nzenc Yesu nyei sei wuov deix ndie, dongh wuov yiem m'nqorngv nzenc taux dueiv ziangh dauh mienh nzenc daaih dorh mingh biopv nyei wuov deix ndie. Mv deix ndie naaic longx-longx deic-deic, ndo wuov nyei maiv maaih haaix dauh jaiv lunc fai mv deix ndie naaic ninh yaac mv jaiv lunc, daaih beu jienv janx-daic nyei sei, longx-longx deic-deic yiem wuov. Dongh wuov norm sei beu wuov ninh za'naaic hluix cuotv mingh fai za'naaic ndo wuov nyei taanx cuotv mingh hnangv. Dongh nzenc lui-houx nyei ndie naaic nyungc-nyungc yiem nzoih hnangv loz wuov, yietc aax yaac mv tiuv. Naaiv aqv benx mbuoqc horngh nyei sic. Se gorngv mienh oix mingh nimc janx-daic nyei sei nor, ninh mbuo zungv ndo wuov nyei ndongc haaix yaac liemh jienv nzenc lui-houx nyei ndie dorh jienv mingh. Fai ninh mbuo kungx nimc sei, hnangv naaic mbuo yaac buatc wuov deix ndie naaic jaiv daaih caeqv ndo wuov nyei waaic nzengc aqv, guangc jienv wuov zouv gu'nyuoz, zungv zeiz hnangv nor wuov nyungc. Jiex mingh aengx dorh mbuo corng taux ndo wuov nyei da'faam kang, se gorngv haaix dauh maaih banh zeic mingh wetv biopv jienv nyei janx-daic nor, ninh mbuo ndongc haaix zungv mauv jienv maaih nyungc baav jaaix nyei ga'naaiv. Yiem seix zaangc mbuo haiz nyei orqc, maaih deix ndau butv-zoih mienh ninh mbuo daic mingh aeqv, zorqv ndau wuov nyei jiem nyaanh caux jienv janx-daic biopv, dorh jiem buoz-ndoqv nzaeng dangh jienv, zorqv ndau wuov nyei jiem limc dangh jienv janx-daic nyei jaang, dongh wuov jiem limc hlo nyei, maaih jaax-zinh nyei, maaih ziex nyungc ga'naaiv-jaaix, maaih deix ndau wuov nyei lorqc-gaeng fai ninh mbuo nyei Rolex nyei lorqc-gaeng wuov, caux jienv janx-daic mingh biopv, weic zuqc naaic benx ndau wuov wuov dauh janx-daic nyei hnamv haic nyei ga'naaiv fai maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv. Dorh mingh biopv jienv liuz, maaih mienh bingx jienv mingh nimc wetv ndau wuov nyei janx-daic zouv liuz aeqv, zorqv deix ndau wuov nyei siou-setv fai zorqv deix ndau wuov jiem nyaanh. Ninh mbuo mingh wetv janx-daic nyei mienh ndongc haaix zungv maaih nyungc baav dongh wuov maaih jaax-zinh haic, mv zeiz dongh janx-daic wuov norm sin. Wuov norm sin naaic daic mingh huv mingh, maiv haaix dauh oix mangc, zueiz mi'aqv, la'hlopv mi'aqv, maiv haih gorngv waac, gamh nziev nyei ga'naaiv. Aeqv, ninh mbuo wetv se pou-tong se mauv weic oix duqv maaih jaaix nyei ga'naaiv caux jienv janx-daic biopv yiem naaic zouv gu'nyuoz. Mv baac Yesu maaih haaix nyungc? Ninh mbuo ndau wuov zorqv haaix nyungc jiem nyaanh, haaix nyungc la'bieiv-jaaix an jienv Yesu nyei sei dorh mingh biopv fai? Maiv maaih. Yesu daic mingh biopv za'gengh benx yietc dauh jomc haic nyei mienh. Yietc nyungc yaac ninh yaac maiv maaih, kungx maaih nzenc ninh nyei sin wuov deix ndie hnangv. Hnangv naaic, se gorngv mienh mingh nimc ninh nyei sei nor, ndongc haaix zungv maaih jaaix nyei ga'naaiv. Naaiv naaic mv maaih haaix nyungc jaaix nyei yiem Yesu nyei sin gu'nyuoz. Mbuo hiuv duqv gorngv mv zeiz, mv zien, mv gunv maaih Ging-Sou ziex norm dorngx gorngv taux maaih ndau wuov janx-baeng ninh mbuo, ndau wuov hungh diex hatc janx-baeng, heuc janx-baeng oix zuqc ndau wuov gorngv jaav zorng-zengx, oix zuqc gorngv jaav nyei waac gorngv Yesu nyei sei naaic zuqc ninh nyei sai-gorx mbuo nimc mingh. Naaic maiv zien nyei jauv, mv baac mv zien nyei jauv ih zanc yaac ndau wuov nyei aengx buangv lungh ndiev. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo hiuv duqv dingc gorngv naaic ndau wuov nyei maiv zeiz. Zien sic se Yesu duqv paan nangh mi'aqv, nzenc ninh nyei wuov deix ndie yiem jienv longx-longx deic-deic, mv tuix mv waaic. Liuz aeqv, mbuo aengx buatc, aengx maaih da'feix joux waac-corngh. Hnangv naaic, zouv kungx maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo lungh ndiev mienh? Zouv kungx maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo lungh ndiev mienh? Wuov norm ziangh hoc Maa^li^yaa mbuo buo dauh m'sieqv dorn mingh taux wuov zouv nyei ziangh hoc, buatc zouv kungx mi'aqv. Ninh mbuo nzauh gau, hnyouv waaic nzengc. Ninh mbuo hnyouv waaic ziex kang ziex kang nyei. Mienh camv hnyouv waaic ziex kang nyei. Sai-gorx mbuo hnyouv waaic ziex kang. Gan Yesu nyei mienh hnyouv waaic ziex kang. Da'yietv kang se Yesu maaih qaqv maaih lingc nyei Ziouv, longx haic nyei Ziouv, longx haic nyei ndau wuov nyei fin-saeng, njaaux ninh mbuo, dorh ninh mbuo nyei fin-saeng. Ninh mbuo funx jienv Yesu benx ninh mbuo nyei hungh, njoux ninh mbuo, benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Mv baac setv mueiz daaih Yesu mv longc ninh nyei hatc lingc, mv longc ninh nyei hatc maaz, bun mienh zorqv ninh mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax. Naaic yietc norm dorngx zoux bun ninh mbuo ndortv hnyouv. Da'nyeic daaih Yesu daic. Ninh mbuo buatc ninh mbuo dongh ninh mbuo hnamv, ninh mbuo funx dongh njoux ninh mbuo wuov dauh daic mi'aqv. Zoux bun ninh mbuo hnyouv huaang hnyouv nzauh, ndau wuov nyei maiv lamh hnamv aqv. Aengx dorh mingh biopv jienv zouv. Ninh mbuo mingh taux zouv mingh mangc, aengx mv buatc Yesu nyei sei yiem wuov. Hnangv naaic zoux bun mv deix buo dauh m'sieqv dorn gengh nzauh gau, ndau wuov hnyouv waaic nzengc yiem wuov zouv gu'nyuoz nyiemv. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou maaih ziex kang mbuo mangc jienv mingh nor mbuo buatc nqa'haav se ndau wuov nyei Maa^li^yaa yiem wuov zouv gu'nyuoz nyiemv, nyiemv gau, Yesu ganh hinc cuotv daaih bun Maa^li^yaa buatc. Maa^li^yaa zungv caux Yesu gorngv jienv waac mv baac ninh mv hiuv duqv naaic Yesu. Taux Yesu koi ninh nyei m'zing, ninh haiz Yesu heuc ninh nyei mbuox liuz, ninh cingx daaih liemh zeih fingx daaih, O, naaiv sai-diex nyei, ziouc daaih tiux mingh zorqv Yesu nyei zaux nanv jienv, qam jienv. Mbuo buatc ndau wuov nyei zouv kungx nyei jauv maaih eix leiz camv gau bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Zouv kungx, Maa^li^yaa mbuo mingh mbuox Yesu nyei sai-gorx, mbuo buatc Yo^han caux Bide i dauh haiz liuz tiux jienv mingh taux zouv mingh. Fih hnangv nyei, mv buatc Yesu nyei sei yiem wuov, kungx buatc nzenc Yesu nyei ndie yiem wuov hnangv. Ninh mbuo yaac hnyouv waaic, ninh mbuo hnyouv yaac ndau wuov nzauh, maiv lamh dorngx hnamv aqv. Daic mingh, maaih buatc sei yiem wuov, sei haih dorh ndie youh ndaang mingh an mv nzunc, sei yaac mv buatc. Hnangv naaic zoux bun ninh mbuo za'gengh nzauh haic, zoux bun ninh mbuo gengh ndau wuov maiv lamh hnamv dorngx, dongh norm qangx, dongh norm ziangh hoc naaic. Mbuo oix mangc taux biei nyungc kungx nyei jauv, biei nyungc kungx nyei jauv, dongh wuov naaiv kang jauv-louc benx cuotv daaih. Da'yietv, ziepc nzaangc jaax kungx mi'aqv. Ziepc nzaangc jaax kungx mi'aqv. Ziepc nzaangc jaax, ndau wuov dongh Yesu ding jienv wuov diuh ziepc nzaangc jaax kungx mi'aqv. Yesu daic mingh, ninh mbuo zorqv ninh nyei sei njiec daaih, wuov diuh ziepc nzaangc jaax daaih ndiux jienv wuov kungx-kungx ndorngx-ndorngx wuov. Da'nyeic daaih, ninh mbuo dorh Yesu nyei sei mingh biopv jienv yiem wuov zouv. Zouv yaac kungx mi'aqv. Mv nzunc aah, Yesu yaac mv yiem wuov aqv. Zouv yaac kungx mi'aqv. Da'faam nyungc kungx nyei jauv, nzenc sei nyei ndie yaac kungx mi'aqv. Dongh nzenc Yesu ndie, mienh maiv guaih dorh ndie mingh haih zoux duqv ndongc naaic junh. Dongh nzenc jienv Yesu nyei sei wuov deix ndie yaac kungx mi'aqv, mv maaih haaix nyungc yiem gu'nyuoz. Da'feix nyungc kungx se mbuo mienh nyei hnyouv kungx. Lengc jeiv nyei Yesu nyei diex maac, Yesu nyei maa, Yesu nyei youz, Yesu nyei ndau wuov muoz-doic. Da'nyeic yiemc se Yesu nyei sai-gorx mbuo hnyouv kungx. Da'faam yiemc se dongh gan Yesu nyei mienh, dongh ninh mingh haaix ninh mbuo zunc jienv gan jienv ninh mingh muangx ninh, sienx ninh, yaac ndau wuov nyei bangc ninh nyei qaqv wuov deix hnyouv yaac kungx mi'aqv. Dongh hnamv Yesu wuov deix nyei mienh hnyouv kungx nzengc mi'aqv norm ziangh hoc. Hnangv naaic, yiem naaiv Yesu paan nangh nyei hnoi, mbuo buatc ndongc haaix zoqc zungv maaih biei nyungc kungx nyei jauv benx cuotv. Liuz yie dorh mbuo mangc ndau wuov nyei pou-tong nor, kungx nyei dorngx naaic ninh kungx liuz, mienh camv zungv dorh nyungc baav mingh dinh. Pou-tong mienh camv dorh mingh dinh ninh mbuo kungx nyei hnyouv naaic maaih ndau wuov ziex nyungc, ninh mbuo longc ziex nyungc mingh dinh. Mienh muoz-doic caux jienv yie hnamv diqv dien oc. Ninh nyei waac naaic yie fiev yiem jienv naaiv dongh meih mbuo mangc buatc wuov zeiv-lin dongz nyei naaiv nor, meih mbuo buatc da'yietv joux waac naaic se pou-tong mienh camv dorh haaix nyungc dinh ninh mbuo hnyouv kungx nyei dorngx. Mbuo hungh hec nyei bieqc hnyouv orqc. Ih jaax hnoi maaih mienh gengh hnyouv kungx daaih dorh ziex nyungc mingh dinh. Maaih deix dorh in daaih dinh, maaih deix dorh diuv daaih dinh, maaih deix dorh zinh dorh nyaanh daaih dinh, maaih deix dorh nyanc hopv nyei jauv daaih dinh. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, ndau wuov nyei maaih dorngx maaih hei camv bun mienh mingh maaiz ga'naaiv. Yiem ziex norm deic-bung yaac maaih camv gauh lorqc, ndau wuov mv baac mbienc nyungc, gorngv taux mbienc nyei jauv. Meiv Guoqv deic-bung maaih deix mienh hnyouv huaang, hnyouv nzauh, hnyouv kungx daaih, yiem mv jienv, oix zuqc mingh wuov ndiev hei mingh maaiz ga'naaiv. Ga'naaiv longc, qiemx zuqc longc yaac maaiz, mv qiemx zuqc longc yaac maaiz. Mingh maaiz jienv ga'naaiv nyei ziangh hoc zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv norm ziangh hoc kungx nyei ziangh hoc naaic la'kuqv mingh. Aengx mingh mbienv lui-houx, mingh mbienv ga'naaiv longc, mingh mbienv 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 mangc mangc, lungh hnoi ziangh hnoi mingh mbienv mbienv duqv deix lui-houx horpc hnyouv maaiz nzuonx biauv daaih. Maaiz norm ziangh hoc haiz ndau wuov nyei orn-lorqc njien-youh haic aqv. Mbuo lorz duqv lui-houx nzueic haic, puix mbuo nyei hnyouv, puix mbuo nyei sin aqv. Nzuonx taux biauv daaih, jangx jangx, Yuv, naaiv jaaix gau, yie fungc dorh mv deix nyaanh mingh longc naaiv, yie horpc zuqc dorh mv deix nyaanh mingh longc ganh nyungc, lui-houx yie zungv maaih camv gau, yie zungv qiemx zuqc, zoux hnyouv yie mingh maaiz. Aengx dingc ganh nyei hnyouv, zoux bun ganh nyei hnyouv aengx kouv, aengx ndoh ganh nyei hnyouv, aengx dorh lui-houx da'nqaang mingh tuix. Hnangv naaic, ninh mbuo hnyouv kungx nyei mienh dorh ziex nyungc ziex nyungc nyei daaih dinh. Maaih deix hnyouv kungx daaih, ndau wuov dorh nyanc hopv nyei jauv daaih dinh. Ndau wuov nyei zouv ga'naaiv daaih camv-camv nyei nyanc, hnyouv sie yaac nyanc, mv sie yaac nyanc. Ndau wuov mbuo nyei mbuo ndoqc daaih, mbuo lorz doic daaih caux jienv mbuo nyanc. Ndau wuov nyei dongh mv zoux gong nyei ziangh hoc, leiz-baaix luoqc leiz-baaix cietv, qun-qun nyei nyanc, lorz mienh daaih baaux nzung. Ndau wuov bun mbuo muangx cingv mienh daaih baaux nzung cangx heix, weic zuqc hnyouv kungx, dorh ziex nyungc nyei jauv daaih dinh. Hnangv haaix nor dinh, yietc zei dinh yietc zei kungx-morngh, yietc zei dinh yietc zei kungx-morngh. Hnangv naaic, pou-tong baamh mienh dorh ziex nyungc daaih dinh yiem ninh mbuo hnyouv kungx nyei jauv. Jiex mingh da'nyeic joux waac naaic, hnangv naaic meih ni, meih nyei hnyouv maaih kungx nyei dorngx nyei fai? Se gorngv maaih nor, meih dorh haaix nyungc daaih dinh? Naaiv benx waac naaic bun mbuo naaic taux mbuo ganh. Mv gunv mbuo benx Giduc mienh, mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh, mbuo dauh dauh maaih ziangh hoc, maaih qangx mbuo haiz mbuo nyei hnyouv kungx, haiz mbuo nyei lingh wuonh kungx, haiz mbuo nyei ziangh maengc kungx gau. Maaih haaix nyungc yiem wuov? Dongh naaic norm ziangh hoc naaic, mbuo haih dorh nyungc baav daaih dinh. Meih ni, meih duqv dorh haaix nyungc daaih dinh, dongh wuov meih nyei hnyouv kungx nyei ziangh hoc? Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh daqc, duqv njoux mi'aqv. Lingh wuonh ndau wuov nyei duqv njoux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mi'aqv. Mbuo duqv maaih mbuox fiev jienv yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei ziangh maengc daan mi'aqv. Mv baac maaih qangx mbuo benx baamh mienh yiem naaiv baamh gen mbuo nyei hnyouv haih kungx nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih ziangh hoc mbuo nyei hnyouv haih kungx nyei. Hnyouv kungx nyei ziangh hoc mbuo dorh haaix nyungc daaih dinx? Naaiv benx waac-naaic bun mbuo, benx waac-corngh bun mbuo. Dorh mbuo mangc taux biei yiemc mienh yiem naaiv seix zaangc, naaiv lengc jeiv nyei gorngv taux hnyouv kungx nyei jauv-louc. Da'yietv yiemc se dongh wuov hnyouv kungx liuz, ninh mbuo dorh baamh gen nyei ga'naaiv daaih dinh, baamh gen nyei nzueic, baamh gen nyei kuh mangc nyei jauv, baamh gen jaaix nyei ga'naaiv, baamh gen maaih mengh dauh mengh hoc, maaih jaax-zinh nyei, dongh wuov ninh mbuo funx baamh gen maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv fai benx njien-youh orn-lorqc, benx nauc nyitc nyei wuov deix wuov, ninh mbuo dorh daaih dinh. Maaih yietc yiemc hnangv nor. Da'nyeic yiemc ninh mbuo benx dongh wuov dorh deix baamh gen nyei aengx dorh deix Ging-Sou nyei daaih zorpc jienv dinh. Pou-tong gauh camv mbuo sienx Tin-Hungh mienh se lorqc njiec fai ndau wuov nyei ndortv njiec yiem naaiv kang oc. Mbuo dorh Ging-Sou daaih dinh, dorh Ging-Sou nyei zien leiz daaih dinh. Mbuo dorh ndau wuov nyei taux ziangh hoc zoux leiz-baaix, mbuo mingh zoux leiz-baaix. Taux ziangh hoc ndau wuov nyei buoqc zaangc Ziouv, mbuo buoqc zaangc Ziouv. Cuotv liuz naaic, mbuo aengx lorpc zorpc nyei dorh ndau wuov ziex nyungc baamh gen nyei jauv daaih zorpc jienv Ging-Sou nyei waac daaih dinh dongh wuov mbuo hnyouv kungx nyei dorngx. Mbuo pou-tong mbuo sienx Tin-Hungh mienh zoux leiz-baaix maac jiex dongh haaix norm ziangh hoc, dongh wuov mbuo maaih baengc, dongh mbuo maaih zeqc naanc, dongh mbuo maaih kouv, mbuo maaih ndau wuov ndortv hnyouv, mbuo qiemx zuqc gong, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv, qiemx zuqc ziex nyungc nyei ziangh hoc wuov, naaiv norm ziangh hoc wuov mbuo ndau wuov zoux leiz-baaix. Dongh norm ziangh hoc mbuo jangx taux Tin-Hungh, mbuo lorz Tin-Hungh. Cuotv liuz naaic mbuo kuh yiem kuh nyanc nyei ziangh hoc, mbuo nyei hnyouv bun ganh nyungc gunv, bun ganh nyungc bieqc daaih ndau wuov nyei dapv mi'aqv. Hnangv naaic maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh dorh baamh gen nyei jauv aengx dorh Ging-Sou nyei jauv daaih zorpc jienv dinh. Benx da'nyeic yiemc. Da'faam yiemc se benx ndau wuov nyei, se gorngv hiuv duqv ganh nyei hnyouv kungx mi'aqv, baamh gen nyei jauv naaiv mv maaih haaix nyungc haih dinh duqv buangv, mv maaih haaix nyungc haih dinh duqv ndau wuov nzoih, dorh Ging-Sou nyei waac, dorh Ging-Sou nyei zien leiz daaih dinh. Maaih nyei oc, maaih ndau wuov naaiv yiemc mienh nyei. Da'feix yiemc se benx ndau wuov nyei yietc nyungc yaac maiv longc. Hnyouv daaih kungx-kungx wuov yietc nyungc yaac mv longc. Mbuo hnamv daaih mv maaih nyungc mienh fai? Maaih nyei oc. Maaih ih jaax hnoi maaih mienh, ninh mbuo nyei hnyouv kungx daaih, ninh mbuo mv bun haaix dauh mingh ndau wuov nyei tengx ninh mbuo, mv bun haaix dauh mingh kuinx ninh mbuo. Mbuo dorh Ging-Sou nyei waac mingh orn ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv longc, ninh mbuo yaac mv zipv. Ndau wuov nyei ninh mbuo ganh ndau wuov sienx mienv zaangc mienv fai? Mienv yaac mv zaangc, mienv yaac mv sienx, mienv yaac mv buoqc zaangc, yietc nyungc yaac mv zoux, daaih kungx-kungx wuov hnangv nor yiem. Maaih biei yiemc mienh. Mbuo zaah naaic gaax mbuo ganh, dongh wuov mbuo hnyouv kungx nyei ziangh hoc mbuo benx haaix yiemc mienh? Mbuo benx haaix yiemc mienh? Mbuo benx dorh baamh gen nyei ga'naaiv daaih dinh dongh mbuo hnyouv kungx nyei dorngx fai? Fai mbuo benx da'nyeic yiemc dongh wuov dorh deix baamh gen nyei aengx dorh deix Ging-Sou nyei daaih zorpc jienv dinh fai? Fai da'faam yiemc se ndau wuov mbuo dorh Tin-Hungh nyei zien leiz, mbuo dorh Ging-Sou nyei waac daaih dinh dongh wuov mbuo hnyouv kungx nyei dorngx? Fai mbuo haih benx yietc nyungc yaac mv longc, ziang naaic kungx-kungx nyei yiem wuov yiemc mienh fai? Naaiv se benx ndau wuov nyei waac naaic bun taux mbuo haiz nyei mienh, hiuv nyei mienh ganh zaah mbuo ganh, corng mbuo ganh. Jiex mingh mbuo mangc taux Ging-Sou nyei zien leiz, Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo gorngv taux hnyouv kungx nyei jauv, weic zuqc hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, ndau wuov nyei sai-gorx mbuo mingh dongh duqv mingh taux zouv, buatc zouv wuov deix hiuv duqv gorngv Yesu nyei sei mv yiem wuov mi'aqv. Zouv kungx mi'aqv. Dongh wuov deix m'sieqv dorn mingh taux zouv, buatc zouv, zouv kungx mi'aqv, mv maaih haaix nyungc yiem wuov. Nzauh mv norm ziangh hoc gengh ndau wuov nyei mienh camv nzauh, I^saa^laa^en Mienh nzauh gau, ninh mbuo dorh mv deix waac cuotv mingh douc ndau wuov bun sai-gorx mbuo, sai-gorx mbuo yaac nzauh. Ndau wuov nyei dongh gan Yesu nyei mienh yaac nzauh. Gengh mv norm qangx naaiv mienh camv gengh nzauh camv haic. Mv baac mbuo buatc mbuo gorngv mbuo mangc Ging-Sou nor maaih ziex norm dorngx Yesu hinc ninh ganh bun da'yietv bun m'sieqv dorn ndau wuov Maa^li^yaa, weic zuqc Maa^li^yaa gengh hnamv haic Yesu, gan jienv Yesu mingh, dongh Yesu zuqc zorqv nyei ziangh hoc ninh gan jienv Yesu mingh, taux Yesu ding ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, ndau wuov m'sieqv dorn Maa^li^yaa caux ziex dauh m'sieqv dorn yaac benx dongh nqa'haav laai wuov deix m'sieqv dorn yiem wuov ziepc nzaangc jaax taux ninh mbuo ding Yesu daic mingh. Yesu, dongh ninh mbuo zorqv Yesu nyei ziangh hoc, mingh ding nyei ziangh hoc, sai-gorx mbuo maaih ziex dauh mv maaih doic, gamh nziex biaux nzengc. Mv baac wuov deix m'sieqv dorn yiem wuov ziepc nzaangc jaax ga'ndiev mangc jienv taux Yesu daic. Liuz aeqv, taux ninh mbuo dorh Yesu mingh biopv jienv nyei ziangh hoc, haaix dauh mingh taux zouv ndaangc? M'sieqv dorn mingh taux zouv ndaangc. M'sieqv dorn maaih hnyouv guaax taux ndo wuov hinc hnamv bun Yesu gauh camv jiex m'jangc dorn. Liuz aeqv, Yesu paan-nangh daaih, haaix dauh duqv buatc Yesu ndaangc? Haaix dauh duqv haiz Yesu ndaangc? Haaix dauh duqv buatc Yesu nyei zouv kungx ndaangc? M'sieqv dorn, m'sieqv dorn, m'sieqv dorn. Yesu hinc ninh ganh bun m'sieqv dorn ndaangc. Liuz nqa'haav cingx daaih hinc bun sai-gorx mbuo, yietc zungv 11 dauh sai-gorx mbuo duqv buatc nzengc. Mv daan 11 dauh sai-gorx mbuo duqv buatc hnangv, maaih 500 lengh nyei mienh zoux zorng-zengx duqv buatc jienv Yesu nangh daaih caux ninh mbuo gorngv waac, caux ninh mbuo juangc nyanc juangc hopv. Liuz setv mueiz daaih Yesu cingx daaih faaux tin-dorngh mingh. Naaiv se benx zien jauv-louc hnangv naaiv. Mbuo ziangh hoc mv gaux bun mbuo doqc mv deix yietc zungv Ging-Sou porv mengh taux yie gorngv nyei waac, mv baac zien ninh nyei jauv-louc se hnangv nor. Liuz aeqv, Yesu cingx daaih hiuv duqv gorngv ninh leih mbuo baamh mienh, ninh leih ninh nyei sai-gorx mbuo, leih dongh gan ninh, leih dongh muangx ninh, leih dongh sienx ninh nyei mienh nzuonx tin-dorngh mingh aeqv, ninh duqv juix mv deix waac bun mbuo. Yiem Yo^han 14 zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc hnangv nor mbuox mbuo gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx maaih lamh hnamv nyei mienh, mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo nyei maaih lamh hnamv dorngx se yiem haaix? Se yiem Yesu gorngv nyei waac. Yo^han 14 zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc gorngv, Yesu aengx gorngv, Maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Da'nyeic yiemc, Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Tin-Hungh gorngv mv deix waac, laengz zingh Ziouv Yesu juix mv deix waac bun mbuo. Liuz nor mbuo dorh daaih juangc jienv ndo wuov aengx mangc muonc diqv dien taux mv deix ndo wuov buo yiemc Ging-Sou. Da'yietv yiemc, mbuo hlaau ndo wuov nyei Yesu kuinx mbuo nyei waac. Da'yietv yiemc gorngv taux Yesu mbuox mbuo gorngv, Maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Ih jaax hnoi mienh camv hnyouv huaang hnyouv nzauh. Lengc jeiv nyei ih zanc norm ziangh hoc yiem jienv baengc ciouv nyei ziangh hoc, yiem jienv ndo wuov hieh baengc ciouv haic nyei ziangh hoc, zorqv lungh ndiev mienh nyei maengc nyei ziangh hoc, gengh maaih mienh daic camv haic aqv. Hnoi-hnoi maaih mienh daic jienv yiem mv norm ziangh hoc. Mienh hnyouv huaang hnyouv nzauh. Naaic ndo wuov nyei mv zeiz kungx weic mv norm hieh baengc nzauh yaac maaih. Maaih deix weic ganh nyungc nzauh, maaih deix weic saeng-eix nyei jauv ndortv nzauh, maaih deix weic cai-doix nyei jauv ndo wuov nzauh, maaih deix domh mienh mv maaih fu'jueiv nzauh, maaih deix benx baengc daaih ndortv maengc nzauh, maaih deix laaix jomc kouv nyei jauv nzauh, maaih deix laaix ziex nyungc ndo wuov mbuo baamh mienh mv mbienc nyei jauv nzauh, maaih deix laaix baengc kuonx mbuo nyei ziangh maengc zoux bun mbuo maiv haih noic mv duqv ndo wuov longx nzauh. Maaih nzauh nyei jauv camv haic bun mbuo. Mv baac naaiv Yesu lengc jeiv nyei gorngv taux mbuox mbuo, mv dungx hnyouv huaang, mv dungx nzauh, weic zuqc mbuo nzauh nyei jauv maiv haih borqv mbuo nyei maengc gauh ndaauv. Mbuo nzauh nyei jauv maiv haih tengx mbuo zorc mbuo nyei sic aengx gauh longx siepv faaux. Nduqc nyungc se mbuo haih juix bun Ziouv Tin-Hungh, ninh haih tengx mbuo zorqv mingh, ninh haih bun za'eix mbuo. Mbuo se gorngv mbuo juix mbuo nyei ga'naaiv buix, mbuo juix mbuo aqc nyei jauv bun Tin-Hungh, Tin-Hungh haih tengx zorqv mingh. Zorqv mingh se mv hniev mbuo nyei nqorngv-famv, mv hniev mbuo nyei hnyouv. Mbuo haih fong duqv deix mbuo nyei nqorngv-famv, haih fong duqv deix mbuo nyei hnyouv, liuz bun mbuo maaih noic liuc leiz ndorm muonz mbuo qiemx zuqc nyei gong. Liuz aeqv, da'nyeic daaih mv hoic mbuo nyei buonv-sin benx baengc siepv fai benx baengc camv mingh. Liuz aeqv, ndo wuov nyei Tin-Hungh haih bun za'eix mbuo. Tin-Hungh bun nyei za'eix mbuo cuotv yiem mbuo aqc nyei jauv, cuotv yiem mbuo buangh nyei sic naaic gauh hungh hec jiex, gauh siepv jiex dongh wuov baamh mienh haih hnamv duqv cuotv nyei. Hnangv naaic, Ging-Sou cingx gorngv mbuox mbuo maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh, weic zuqc hnyouv huaang hnyouv nzauh nyei jauv kungx hoic mbuo ganh hnangv, mv maaih haaix nyungc haih tengx duqv longx nyei jauv yiem hnyouv huaang hnyouv nzauh nyei sic. Aengx naaiv se benx da'yietv yiemc, yiem naaiv da'yietv yiemc Ging-Sou aengx borqv jienv mingh gorngv oix zuqc sienx kaux haaix dauh? Maiv zeiz kungx sienx kaux ndau wuov hungh jaa, mv zeiz kungx sienx kaux mbuo maaih nyei qaqv, maaih nyei zinh zoih, mv zeiz kungx sienx kaux ndau wuov ih zanc ninh mbuo lorz duqv ndie, ndau wuov nyei nyungc baav ndie daaih tengx mbuo zorc nyei baengc, mv zeiz mingh sienx kaux ndau wuov nyei ong-taaix, mv zeiz mingh sienx kaux mienv, mv zeiz mingh sienx kaux ganh nyungc. Mv baac oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie se Ziouv Yesu ganh. Hnangv naaic, Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo, dongh mbuo hnyouv huaang hnyouv nzauh nyei ziangh hoc, mv dungx mingh lorz ganh nyungc daaih div, mv dungx mingh lorz ganh nyungc daaih dinh, mv baac sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux Ziouv Yesu. Da'nyeic yiemc, tin-dorngh maaih dorngx camv nyei. Ninh mbuox mbuo gorngv mbuo maaih mienh, Yesu hnangv nor gorngv se weic zuqc mbuo baamh mienh mbuo mangc yiem norm lungh ndiev naaiv, yietc norm yietc norm mungv, yietc norm yietc norm laangz, ndau wuov nyei se gorngv mienh camv jiex ndaangc nor, wuov norm mungv yaac yiem, mv gaux mienh yiem, wuov norm laangz yaac mv gaux mienh yiem, wuov norm saengv yaac zietc gau. Ih jaax hnoi mbuo buatc maaih ziex norm deic-bung, maaih ziex norm dorngx, mienh camv hiaangx daaih mv maaih dorngx yiem, ninh mbuo zuqc ndau wuov gomv ndau wuov biauv-pangh fai gomv ndau wuov biauv-lapv, mv haih gomv jangv cuotv, mv baac oix zuqc gomv hlang faaux, maaih ziex nzangh ziex nzangh nyei biauv bun mienh yiem. Yesu hnangv nor gorngv se lengc jeiv nyei bun mbuo dongh wuov maiv haih bieqc hnyouv taux tin-dorngh nyei guoqv nyei mienh bieqc hnyouv taux gorngv tin-dorngh maaih dorngx camv nyei. Zien-zien tin-dorngh maaih dorngx camv gau, jangv gau, dongh wuov mbuo saauv mv nzoih, dongh wuov mbuo baamh mienh maiv mengh baeqc. Tin-dorngh guoqv naaiv benx yietc nyungc mbuo baamh mienh maiv maaih yietc dauh haih mengh baeqc. Ndongc haaix nzueic, ndongc haaix nernh, ndongc haaix njang-laangc, ndongc haaix jangv, ndongc haaix kuh yiem naaiv, mbuo maiv maaih haaix dauh haih mengh baeqc. Hnangv naaic, Ging-Sou mbuox mbuo mbu'ziex mbuo hiuv duqv mbuoqc wuov hnangv. Ging-Sou mbuox mbuo nyei naaic, ziex baeqv ziex cin gouv naaic, mbuo hiuv duqv nyei naaic nziex yietc gouv fai i gouv nyei dorngx hnangv. Corc maaih camv gau dongh wuov Tin-Hungh maiv haih mbuox mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv, mbuo nyei nqorngv-famv zungv maiv haih corngh, zungv maiv haih zaangh, zungv maiv haih mengh baeqc nyei wuov, corc maaih camv gau Tin-Hungh mv duqv mbuox mbuo. Hnangv naaic, tin-dorngh se maaih dorngx camv haic, mv baac kungx bun dongh gan ninh wuov deix hnangv oc, kungx bun dongh sienx ninh wuov deix hnangv. Mbuo buatc yiem da'faam yiemc, Yesu gorngv, Yie mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo, bun dongh gan Ziouv Yesu wuov deix. Tin-dorngh maaih dorngx camv gau jangv gau, mv zeiz weic dauh dauh, weic zuqc maaih mienh ninh mbuo mv kangv mingh tin-dorngh, maaih mienh ninh mbuo mv laengz mingh tin-dorngh, ninh mbuo mv oix mingh tin-dorngh. Ninh mbuo oix maaih deix dingc hnyouv yiem norm baamh gen, maaih deix jaax hnoi ninh mbuo funx gorngv, Naaiv aqv, mbuo yiem jienv naaiv zungv benx tin-dorngh aqv. Mangc gaax mbuo maaih ndongc naaiv camv, maaih ndongc naaiv nzoih, maaih ziex nyungc longx gau naaiv, tin-dorngh zungv dongh naaiv aqv. Maaih mienh ninh mbuo daaih funx hnangv nor. Maaih mienh nyei ziangh maengc za'gengh hnangv nor nyei, ziex dauh hungh diex, ninh mbuo gengh maaih bou, maaih nouh gauv nouh beiz, maaih mienh liuc leiz duqv ninh mbuo longx gau, ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo yiem jienv tin-dorngh aqv. Mv baac zien-zien se mv zeiz hnangv naaic. Nyungc-nyungc maaih norm ziangh hoc oix jiex nzengc, oix zuqc douz sinx, zuqc douz buov nzengc. Hnangv naaic, kungx dongh gan Yesu wuov deix maaih buonc maaih leiz nzipc tin-dorngh nyei guoqv. Liuz aengx da'faam yiemc mbuo aengx buatc ndau wuov nyei Ziouv Yesu ganh gorngv, ninh aengx daaih dorh mbuo nzuonx mingh caux ninh yiem wuov. Ziouv Yesu mv guangc mbuo. Ninh leih mbuo, ninh daaih caux mbuo yiem 33 hnyangx yiem norm lungh ndiev. Ninh laengz siev ninh nyei maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax fiqv mbuo baamh mienh nyei zuiz, koi tin-dorngh jauv bun mbuo zuiz-mienh yiem norm baamh gen haih duqv maaih buonc bieqc tin-dorngh guoqv liuz, ninh koi ziangx jauv wuov, mv baac mbuo mv maaih haaix dauh hiuv duqv jauv. Ninh oix zuqc daaux nqaang daaih dorh mbuo. Ziouv Yesu gorngv, Yie aengx daaux nqaang daaih dorh meih mbuo mingh tin-dorngh. Dongh wuov mbuo sienx liuz Ziouv nzuonx seix wuov deix, dongh mbuo guei seix norm baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo duqv buangh Tin-Hungh, mbuo duqv buangh Ziouv Yesu, Ziouv Yesu ganh zipv mbuo bieqc ndau wuov tin-dorngh guoqv. Liuz mbuo aengx buatc yiem da'faam yiemc, Ziouv Yesu ganh laengz nyei waac gorngv, Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov ni. Naaiv aqv benx mbuo maaih lamh hnamv haic nyei dorngx. Zouv kungx mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Yesu bun zouv kungx mingh. Zouv kungx mingh bun mbuo duqv dorh zien leiz daaih dinh bieqc. Mbuo duqv dorh Yesu laengz nyei waac daaih dinh jienv, dinh buangv nzengc dongh wuov hnyouv kungx nyei dorngx, dongh wuov zouv kungx nyei dorngx wuov. Maaih lamh hnamv nyei jauv buangv nzengc naaic norm zouv gu'nyuoz. Maaih lamh hnamv nyei jauv buangv nzengc mbuo nyei hnyouv weic zuqc Yesu laengz nyei waac. Ninh laengz nyei waac ninh yaac ei jienv naaiv zoux, ninh mv bungx ndortv yietc kang. Yiem naaiv mbuo aengx buatc yiem Laauc Yaangh Ging-Sou, Laauc Yaangh Ging-Sou da'yietv zaang ndo wuov nyei 18 yiemc. Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo gorngv, Yesu ninh siev ninh nyei maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Nangh daaih nyei ziangh hoc ninh maaih qaqv maaih lingc goux gunv lungh ndiev hnangv yiem jiez gorn nor. Ninh ganh nanv jienv daic caux yiemh gen nyei forv-zeih. Mbuo oix mangc taux naaiv, Yesu daic nyei qaqv maiv haih gunv ninh, ninh oix nanv, ninh nanv jienv daic caux yiemh gen nyei forv-zeih. Laauc Yaangh Sou da'yietv zaang 18 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Yie yaac zoux ziangx, yie yaac zoux, tov zuiz, yie yaac zoux ziangh jienv wuov dauh. Yesu ganh gorngv, Yie se benx dongh ziangh jienv wuov dauh Ziouv. Yie daic mingh mv baac mangc gaax, mangc gaax, heuc mbuo mangc gaax. Ih zanc yie yietc liuz ziangh jienv taux maanc gouv maanc doic. Yie yaac nanv jienv daic, daic nyei caux yiemh gen nyei forv-zeih. Yesu gorngv, Yie nanv jienv daic nyei caux yiemh gen nyei forv-zeih. Naaiv maaih eix leiz bun taux mbuo gorngv daic nyei qaqv maiv gunv Yesu. Zien-zien hnangv mbuo hiuv nor, Yesu mv zuqc daic. Mv baac ninh oix zuqc ei Tin-Hungh nyei za'eix, ei Tin-Hungh dingc daaih nyei jauv-louc fai yietc nyeic cing-nzengc haic nyei za'eix daaih zuoqc mbuo baamh mienh nzuonx, daaih div mbuo, daaih daic fiqv mbuo nyei zuiz. Yesu ih hnoi nangh daaih. Yesu nanv jienv daic caux yiemh gen nyei forv-zeih. Daic se ndo wuov maaih i nyungc daic, mbuo duqv ndo wuov, duqv zuotc jiex, mbuo duqv haiz jiex maaih i nyungc daic. Da'yietv nyungc daic se sin zaangc nyei daic, dongh mv norm buonv-sin naaiv, dongh longc nie zeix daaih naaiv, ndongc haaix zungv oix zuqc daic, oix zuqc guangc yiem mv norm baamh gen. Naaiv da'yietv nyungc daic. Da'nyeic nyungc daic se fai da'nyeic kang daic se daic yiem lingh wuonh. Daic yiem lingh wuonh se mv duqv njoux, mv duqv mingh tin-dorngh, oix zuqc dingc zuiz yiem deic nyuoqc. Naaiv benx da'nyeic kang daic. Daic nyei jauv se da'yietv weic mv norm sin, da'nyeic weic lingh wuonh. Mv baac Ziouv Yesu gorngv ninh nanv jienv daic nyei forv-zeih. Hnangv naaic, daic nyei forv-zeih se benx maiv lamh hnamv, mv duqv njoux. Mv baac haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, sienx kaux Yesu, Yesu maaih forv-zeih haih koi mbuo, haih koi jauv bun mbuo, haih dorh mbuo. Mv gunv mbuo hungx jienv deic nyuoqc mingh, mv baac Ziouv Yesu ziepc nzaangc jaax nyei qaqv cie mbuo nzuonx daaih, dorh mbuo nzuonx daaih, mbuo ziouc haih maaih buonc duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Yiemh gen, yiemh gen se benx hmuangx haic nyei dorngx, maiv maengh maiv hmuangx nyei dorngx, benx deic nyuoqc nyei dorngx. Hnangv naaic, yietc zungv hmuangx nyei qaqv, daic nyei qaqv benx forv-zeih dongh Yesu nanv jienv wuov. Mv maaih haaix dauh haih ndo wuov nyei zorqv mv deix forv-zeih cuotv, yaac mv maaih haaix dauh haih maaih ganh nyungc forv-zeih. Yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc forv-zeih, mbuo haih mingh bun Janx yienx cuotv, mbuo haih dorh ninh nyei guv yienh mingh bun Janx, ninh mbuo haih zoux cuotv siang nyei. Yesu nyei forv-zeih, ninh nanv jienv nyei forv-zeih, maiv maaih haaix dauh hiuv, mv maaih haaix dauh haih mingh ndo wuov yienx cuotv fai dorh mingh ndo wuov zoux daaih longc koi ndo wuov ganh nyungc gaengh, kungx Yesu ganh nanv jienv. Liuz aeqv, yiem Lomaa Sou da'betv zaang 11 yiemc mbuo yaac duqv buatc taux gorngv, Yesu daic mv baac Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih. Se gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem meih mbuo nyei hnyouv, dongh Giduc Yesu daic mv baac bun ninh nangh daaih wuov dauh ziouc longc yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Naaiv dauh Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun meih mbuo haih daic nyei sin aengx nangh daaih. Naaiv benx Tin-Hungh laengz nyei waac. Naaiv benx zien leiz. Naaiv benx zien waac, dongh duqv juix njiec bun mbuo baamh mienh yiem naaiv norm lungh ndiev ziex cin hnyangx nyei waac. Yesu zeiz nyei, ninh daic mi'aqv. Daic mingh mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Dongh nangh daaih nyei qaqv, Ziouv Yesu nanv jienv. Daic nyei qaqv, Yesu nanv jienv. Haaix dauh sienx kaux ninh, haaix dauh zipv ninh benx wuov dauh nyei Njoux Ziouv, Tin-Hungh nyei qaqv ziouc tengx mbuo haih hingh duqv jiex mbuo daic nyei qaqv caux zuiz dongh gunv mbuo setv mueiz daaih oix zuqc daic wuov. Hnangv naaic yie dorh mbuo corng taux mv joux waac-naaic oc. Yie dorh mbuo corng taux mv joux waac-naaic, longc jienv haic nyei waac-naaic bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Yesu duqv paan nangh yiem baamh gen 2000 lengh hnyangx mi'aqv. Ninh duqv พลัง yiem meih nyei maengc mi'aqv fai? Ziouv Yesu duqv njiec baamh gen daaih daic yiem norm baamh gen, yiem norm lungh ndiev, fiqv mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Meih ni, ih hnoi meih haiz jienv deix Ging-Sou nyei waac, meih duqv zipv Yesu พลัง nyei qaqv yiem meih nyei maengc nyei fai? Yesu duqv fingv meih nyei maengc nyei fai? Ninh duqv พลัง yiem meih nyei maengc nyei fai? Dongh meih nyei hnyouv kungx nyei dorngx wuov, duqv zipv ninh nyei njang-laangc dinh jienv aqv fai? Duqv zipv Yesu nyei maaih lamh hnamv nyei dorngx dinh jienv aqv fai? Se gorngv duqv zipv mi'aqv nor, longx haic aqv. Dongh zipv daaih wuov deix, mbuo maiv haih gem jienv. Mbuo oix zuqc dorh dongh mbuo duqv zipv daaih nyei njoux en yiem Ziouv Yesu zoux cuotv daaih bun mbuo buatc yiem naaiv พลัง zipv naaiv, oix zuqc gaanv jienv dorh mingh bun dongh mv gaengh hiuv mv gaengh haiz nyei mienh duqv hiuv duqv haiz, bun ninh mbuo zuqc daic nyei qaqv wuov mborqv baaic mingh, mv zuqc gunv ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv bungx nqoi daaih, bun ninh mbuo duqv bungx nqoi daaih, bun ninh mbuo caux mbuo duqv njoux. Ging-Sou yiem Lomaa da'10 zaang da'9 yiemc mbuox mbuo gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Dongh naaiv benx zien leiz. Mv deix jauv-louc mv maaih haaix dauh haih tiuv, mv maaih haaix dauh haih goiv ninh daaih hnangv nor. Se gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc, ih hnoi haiz liuz Ging-Sou nyei waac, longc nqorngv-famv sienx, sienx liuz longc nzuih nyiemc Yesu zoux meih nyei Ziouv, meih yaac longc meih nyei hnyouv sienx gorngv Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Dongh ih hnoi muangx jienv doz nyei wuov deix mienh, maaih haaix dauh mv gaengh duqv zipv Yesu zoux meih mbuo nyei Njoux Ziouv? Mv baac ih hnoi meih oix fungx meih nyei maengc bun ninh. Meih oix zipv ninh พลัง nyei qaqv bieqc meih nyei maengc, duqv ninh guangc nzengc yietc zungv meih nyei zuiz, caux fiev jienv meih nyei mbuox yiem wuov tin-dorngh nyei ziangh maengc daan nor. Ih zanc norm ziangh hoc yie oix dorh meih daux gaux. Dongh haaix dauh haiz jienv yie gorngv nyei waac mv gaengh duqv zipv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv liuz, mv gaengh duqv sienx Ziouv Yesu, ih hnoi meih duqv haiz Tin-Hungh nyei doz. Ih hnoi Tin-Hungh nyei doz duqv nqamv taux meih nyei hnyouv, meih zieqv duqv gorngv, O, yie zuiz-mienh, yie gengh qiemx zuqc haic พลัง nyei qaqv. พลัง nyei qaqv duqv juix njiec yiem norm baamh gen 2000 lengh hnyangx aqv. Mv baac yie mv duqv zipv bieqc yie nyei maengc. Yie oix zipv naaiv พลัง nyei qaqv bieqc yie nyei maengc. Yie oix fungx yie nyei maengc bun Tin-Hungh. Yie oix bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh zoux yie nyei Ziouv nor. Mv norm ziangh hoc, mv gunv meih mbuo yiem haaix, yiem ndeic-liuh, yiem biauv, yiem ndau wuov haaix norm dorngx, yiem ndie-sai dorngh, yiem haaix yaac baac, meih mbuo haiz yie mv deix waac nor, meih mbuo haih nqipv jienv m'zing liuz aeqv, gan jienv yie gorngv oc. Yie gorngv donc nyei, gan jienv yie gorngv. Yietv gorngv ziangx liuz nor, wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh nyei njoux maengc nyei en ziouc bieqc taux meih nyei maengc, yaac duqv fiev jienv meih nyei mbuox yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Meih nyei zuiz yietc zungv meih zoux dorngc nyei zuiz Tin-Hungh guangc nzengc bun meih. Meih ziouc maaih leiz benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv wuov norm ziangh hoc aqv. Hnangv naaic se gorngv meih dingc hnyouv zipv Yesu zoux meih nyei Ziouv nor, ih zanc norm ziangh hoc mv gunv meih yiem haaix, ndau wuov nyei guon jienv gaengh, meih ganh njiec nzingx sekv-sekv nyei, nqipv jienv m'zing, gan jienv yie gorngv oc. Ziouv Yesu aac, ih hnoi yie dingc hnyouv zipv meih benx yie nyei Ziouv. Gunv yie nyei hnyouv caux dorh yie nyei maengc. Laengz zingh meih daic fiqv yie nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Tov Ziouv Yesu guangc nzengc yietc zungv yie zoux dorngc nyei zuiz, caux fiev yie nyei mbuox yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Laengz zingh meih Zipv yie ih hnoi daux gaux nyei waac. Yie dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv meih duqv ei jienv yie daux gaux nyei waac caux jienv yie juangc jienv gorngv liuz nor, meih ziouc duqv njoux mi'aqv. Tin-Hungh zipv meih nyei waac mi'aqv. Yietc zungv meih maaih nyei zuiz, Tin-Hungh guangc nzengc bun meih. Tin-Hungh maaih nyei fuqv, Tin-Hungh maaih nyei en nzie jienv meih. Ih hnoi meih ziouc benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv mi'aqv. Meih nyei mbuox yaac duqv fiev yiem jienv tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Mv maaih haaix dauh haih nimc, mv maaih haaix dauh mingh sortv duqv cuotv, weic zuqc Tin-Hungh ganh siou jienv yiem wuov. Se gorngv meih duqv daux gaux nyiemc Ziouv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv mingh nor, meih mangc, se gorngv haih mangc duqv buatc fangx nor, ih zanc yie an kuaaiv ziepc nzaangc jaax nyei fangx yiem naaiv bun meih bieqc hnyouv taux gorngv yiem naaiv jiex mingh meih hnangv haaix nor dorh meih ganh nyei maengc. Ziepc nzaangc jaax nyei eix leiz se maaih biei bung. Ziepc nzaangc jaax dongh wuov ndaauv wuov diuh, ninh gu'nguaaic bung ziangv taux gu'nguaaic lungh. Ga'ndiev wuov bung, ninh cetv bieqc ga'ndiev ndau. Liuz aengx maaih zaaix bung, maaih mbiaauc bung. Dongh ga'ndiev wuov bung ndaauv wuov diuh, ga'ndiev wuov bung se maaih eix leiz taux gorn-ndoqv. Ziepc nzaangc jaax haih don duqv jienv se oix zuqc baqv njiec ga'ndiev ndau mingh biopv jienv. Gorn-ndoqv se beiv taux Ging-Sou. Meih sienx Tin-Hungh daaih, meih oix zuqc lorz qangx hoqc hiuv Ging-Sou. Meih ganh maiv haih doqc, maiv haih hiuv, meih oix zuqc mingh lorz mienh, dongh wuov hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh fai mingh lorz sienx Tin-Hungh nyei mienh tengx meih lorz buonv Ging-Sou bun meih doqc, yaac njaaux meih hnangv haaix nor doqc. Da'nyeic, dongh ziangv faaux gu'nguaaic lungh wuov douc se beiv taux daux gaux. Meih oix zuqc hoqc daux gaux. Gorngv meih ganh maiv haih daux gaux nor, meih haih mbuox dongh wuov sienx Tin-Hungh ndaangc wuov deix fai mingh lorz ninh mbuo fin-saeng haaix dauh njaaux meih taux daux gaux nyei jauv, taux daux gaux nyei eix leiz. Da'faam nyungc meih oix zuqc zoux se meih oix zuqc bieqc jiu-baang. Meih oix zuqc lorz norm jiu-baang mingh benx wuov norm jiu-baang nyei mienh, caux jienv ninh mbuo gapv sin, gapv hnyouv, gapv lingh wuonh juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Da'feix nyungc fai dongh wuov ziangv mingh mbiaauc wuov bung, meih duqv sienx Tin-Hungh daaih, meih oix zuqc jiez gorn zoux zingh ginx bun meih nyei muoz-doic cien-ceqv, bun dongh mv gaengh sienx nyei mienh duqv caux jienv meih duqv haiz Ziouv nyei zien leiz, duqv haiz Ging-Sou nyei waac, duqv haiz taux Tin-Hungh hnangv haaix nor tiuv meih nyei maengc, hnangv haaix nor njoux meih cuotv daaih. Naaiv se benx mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc mingh taan dongh mbuo duqv zipv daaih nyei zingh nyeic bun ganh dauh duqv hiuv. Setv mueiz daaih mbuo oix ndo wuov juangc jienv muangx diuh nzung. Weic Ziouv ziangh jienv, mbuo maiv zuqc nzauh taux njang hnoi. Mbuo maiv zuqc gamh nziex, weic mbuo dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang hnoi oc. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc caux njang hnoi. Weic